Bjarne Herbert Hansen, 17 år, Sisimiuninngaanniit. Arfineq-pingasunut ukioqarlunga Sisimiuni langrennartalerpunga. Taava 2011-imi Aasianni GM-eqataaqqaarpunga, tassanngaanniillu GM-eqataajuaannarlunga trænertuaannaleqqallungalu. Langrennertalerninnut soorlu suna ilinnut piumassuseqalersitsisimava? Qatanngutiga siulliulluni uannit langrennertalerami, taava Miki Aasiarniarluta ataata qatanngutigalu træneqatigiuartarnikuugakkit. Taava qatanngutiga unammilliisillugu siuariartupiloornikuuvunga. Ukioqatigiippajaarassi taamatut imminnut soorlu angusarissaarneruniarsarisarlusi? Ja, uanga unammiuaannaarmat taava qatanngutiga uanniit ukiut pingasunik angajulliulaaraluartoq taava unamminiaannaavittarlugu. Angumaniarsarinnaavillu. Ja. Taava naggataatigut uanga pitsaanerussanngortoq. Nuummut Nuummallu malinnaaffigilerparput ukioq qassi qaangiunnerput. Tassani tassa piumassusilerujussuuvoq aallaqqaammut, nukilaappoq, kisianni sungiusarnermi sungiusariartuaannarpoq aamma saniatigut taamanikkut immikkut matoorsaamik tuninikuuarput, qatanngut ilaalu tassa ullut tamaavisa klubhusiliartarami, ullut tamaasa sungiusartarsi. Allaat taamanikkut mianersoqqunikuuarput sungiusarnini ingasaatissanngikkaa. Taamaattut akuttupput nunatsinni aamma Martin Møller meeraasuni taamaannikuuvoq. Tassa taamaattumik inuit tamakku sungiusarnermik nuannarisallit ataavartumillu ingerlalluartut tamakku ajoraluartumik akuttupput kisianni tamakku ilagilluinnarpaat Bjarne Hansen. Massakkut siunissami takorluugaqalernikuuvunga soorlu unamminerit annerit soorlu alliga. Imaluunniit utoqqalilaarama VM-imut ilaasalernissaa taava aamma OL-it tamakkulu angorusuppakka. Taava massakkut trænertuaannanngippunga ullut tamaasa. Taava eqqarsaatigiinnartarlugu soorlu qanoq træneruma pitsaanerussanersoq imaluunniit suna ajoqutaa, suna iluaqutaa, suna trænernerussaaq, qanoq ilioruma sukkanerulersinnaava. Periarfissaqarpoq tassa Arctic Winter Gamesimi takutereerpaa, aamma kuultiinnassinnaalluni aamma massakkut ukiut kingulleq, ukioq manna FIS løbimi aamma takutillattaalereerpaa qanoq killiffeqarluni. Tassani ineriartorninni takusinnaaguniuk nammineq. Aamma pingaartorujussuarmik nammineq misigisinnaallugu uunga killeqqavunga aappaagu uunga qaffakkiartuaarnissara taanna periarfissaq tassani angutserlugit ingerlajuarnissaa pingaartorujussuaq taavalu aamma kattuffimminngaanniit gymnasiarnera naammassippat, GU-rnera naammassippat, sumununa atuaqqinniartassani aamma kaammattortussaavarput aamma, qularinngilara aamma Elite Sport Greenland aamma tassani ikorfartueqataasinnaasoq tassani, nunatsinni timersortartut pikkorissut amerlannginnamik ajoraluartumik suli kisianni tamakku ilagilluinnarpaat Bjarne Hansen. Massakkut ajorsarneq ajugaanerlu assigiitsipajaarpakka tassami. Imminut unammillernerusaleqqagama allat eqqarsaatigivallaarnagit uanga qasunissara tikillugu unammisalernikuuvunga taava ajorsaraluaraanga imaluunniit nuannaartarpunga. Aamma soorlu ukioq manna senioriniiginnaaveriarama unamminerit amerlasuut imaluunniit tamaasa taava ajorsaraluaraangama nuannarinnartarpara. 11-nik ukioqarlunga GM-eqataaqqaarpunga Ilulissani. Qanoq angusaqartarpit taamanikkut? Taamanikkut soorlu tre-upajaartarpunga taava aatsaat 2012-imi Aasianni GM-erluta tassani etsinngungajaveqqinnaarpunga ulloq kingulleq. Immaqa 3 kilometerimut unammilluta taava meterit pingasuinnanngoruttortut tassani orlullunga tre-nngoriasaarpunga. Taava aatsaat 2015-imi guldi immaqa tamakkerpakka tassani juniorinillu. Inuusuttuaqqat OL-erneranni peqataatipparput taavalu aamma Martin Møllerikkut ilagalugit aamma tassa angalallattaartussaapput immaqa ukiamut aamma tassa nunarsuarmi sisorartartut kattuffianni FIS-løbinut malinnaajuarnissaa, ineriartornissaa tassani pingaartorujussuugami taamaalillunilu aamma ukiumi ukiumi takusinnaassagamigit sumunut ikillittunga norskinut, svenskinut, russinut qanilliartorpunga taava taakku tunngavigalugit sungiusarnini aqukannersinnaagamiuk iluatsittut tunngavigalugit soorunami ilaannikkut ukioq ataaseq iluatsinngippat taava træningsdagbogeqartarami tamarmik tassani takusinnaavoq sooruna iluatsinngitsoq ukioq manna sooruna immaqa sungiusarnerit arlaatigut aaqqitassat arlaqartarsinnaapput taamaalilluni ukiup ilaani iluatsiffiunngitsuni nalilersorlugu sunaana iluatsinngitsoq taavalu ukiup iluatsiffiusuni sooruna taama iluatsitsigisunga. Februar aallartilaarnerani Tyrkiami pivoq Erzurumimi. Tassani qallunaat ataaseq peqatiga, ilaaqatigaara langrendimi taava qallunaat sangusaartartut immaqa pingasut sisamat ilaapput taavalu skøjtertartut taava tassani langrendertartuulluta qallunaanut ilaavugut tassami qallunaajuvoq taanna unammeqatiga. Taava Kisiartaavit Kalaallit Nunaanninngaanniit? Ja, Kalaallit Nunaanninngaanniit kisiartaavit. Qallunaat takunikuugakku Facebookikkut qallunaat ilaasimasoq, tassunga ungdoms-OL-imut taava tassunga ilaarusussuataarlunga landstræneritsinnut Øjsteinimut oqarpunga taanna måleraara taava ukiup aappaa ukiup ataaseq qaangiummat taanna misissorsimallugu qanoq ilaasinnaanerlunga taava FIS-løberiartitaavunga. Kingulliit ilaanneeqattaarpunga tassami unammisakka sukkasoorujussuugamik immaqa uanniit trænernerusarnikut taava angusakka ajorpallaanngillat. Taanna qallunaat unammeqatinniit angusarissaarnerujussuuvunga taama oqarluaannarani. Taava ilaasortaqassutsimik qiviaraanni kattuffiit ilaasortaarnerpaat pingajorpaat, Kalaallit Nunaanni Sisorartartut Kattuffiat tassani 1350 missaani ilaasortaarpoq taavalu 16 peqatigiiffeqarluni. Kalaallit Nunaanni Sisorartartut Kattuffiat pingasunik ataatsimiititaliaqarpoq, tassa ujakkaartartut ataatsimiititaliaat, taavalu sangusaartartut ataatsimiititaliaat, taavalu pingajoralugu snowboard freestyle. Aallaqqaataani soorlu nunatsinni ujakkaarnerup aallartissimanera eqqarsaatigissagutsigu ullumikkumullu killikkiartorneranut. Qanoq illit oqaatigisinnaaviuk qanoq ingerlasimanersoq? Tassa assigiinngitsorujussuupput ukiut qulikkaartuni nikerartuartarput, 50-ikkunni aallartipput, taava 60-ikkut ingerlaneranni Apollo Lynge OL-eqataavoq, taava 70-ikkunni ingerlarsorusaarput, Hans Larsikkut assigiinngitsullu aamma qaffakaattarput pikkorissut. Taamaalilluni tassa ineriartorusaarnikuuvoq massakkullu tassa suli ineriartorpoq, suli unammissagut sakkortusiartoramik, OL-imut anguniunnerit, inuusuttuaqqat amerlisarnerit tamakku suli unamminartuartarput, ingammik massakkut ukiuni makkunani silami timersornerit ajoraluartumik unammillernartunik assigiinngitsorpassuarnik unammillerteqaleratta, qarasaasiarsornerup silarsuaanut pinikuugatta taamaattumillu meeqqat inuusuttuaqqallu aneertinnissaat piuminaakannerluni taamaattumik taanna silarsuaq nuannersortaa ilikkarteqqinnissaa aamma tassani pingaartorujussuussaaq timersornerit suulluunniit atorlugit inuuneq peqqinnerunernissaq uterteqqinniassagutsigu. Misiginikuusara nuannernerpaaq. Immaqa AWG-eqqaarama 2014-imi. Tassani aatsaarsuaq unammeqqaaqqaarlunga imaluunniit allamut unamukaqqaaqqaarlunga Alaskami Fairbanks. Tassani unammeqqaaqqaarlunga orpippassuit akornanni langrenderlunga pissanganarsuarluni allat qanoq sukkanerutiginersut. Taava imminut naleqqiussinnaaneruleqqalluni taava. Soorlu allamut nunanut unammereersimagaangama soorlu ukioq kingulleq AWG-eratta unammisaga uanniit timaa arriinnerugaluarluni taava qasujaattorujussuugami taava sukkassusia ataasiatunnaarillugu sukkasooq ingerlaarusaaginnaavissinnaavoq taava uanga soorlu 2 kilometerilaaginnarlunga qasulereertarlunga taava taanna immaqa 7,5, 10 kilometer tungaanut sukkasuumik ingerlaannaavissinnaasarluni taava taamaniminngaanniit udholdenhed trænilernikuuara tassa takisuumoorsinnaaneq sivisuumik. Tassani qasujaassuseq maluginiarneqarpoq Arctic Winter Gamesimi kalaallit teknikkigissorujussuit kisianni qasujaassusaat suli amigartoq. Saami oqarneratut teknikkiippoq kisianni motoria amigaataavoq. Ila nuannersunngorlugu taama taava tassa takusippaa teknikkigeqaat kalaallit kisianni qasujaassusaat ataavartumik sungiusarnerat suli inerisagassaasut ilagilluinnarpaat. Ukioq manna imminut sungiusarnerulaarpunga soorlu piffissaqarpiarneq ajorama ilaatigut sungiusaqataanissannut taava ullaakkut atuarfimminngaanniit nammineq timersuutitsinnik træneriartarpugut taava tassani Øjsteini imaat Fitness GL-imiittarpoq taava aamma taakani trænertarpugut taava siunnersortissagaangatta Øjsteinimi siunnersortittarpugut. Kisianni ilaatigut soorlu uanga ullaakkut langrenderiartarpunga. Taavalu nammineerlunga trænerlunga kisima. Taava ullukkut NSP-nut ilaaniaaluttarpunga. Taava Inu Fitnessimi suleriarama styrkeriarneq ajorpunga allanut taava nammineq suliffinni træniinnartarlunga. Ujakkaarnermi soorlu ukioq ataaseq træninngikkaanni taava malunnartorujussuusassaaq kinguarujussuarsimalluni allat siuapiloorsimasut taavalu qasujaallisaannaavittariaqartarpoq langrendertartuuniaraanni, tassami ujakkaartartuuniaraanni. Taava aamma nukittusariaqarluni timikkut qaratsakkullu unammilluarsinnaaniarluni. 18-imi OL-ertoqartussaavoq tassani Martin taavalu qallunaaq Lasse Hulgaard ilaaniaaluttussaapput, taava Martin ilimanarneruvoq ilaanissaa. Taava 2022-mi immaqa tassani naluara kina ilaassanersoq. Immaqa uanga tassani suli ukioq kippallaalaassagama, taava 2026 taavalu 2030 ilaaffiginialunnissaa eqqarsaatigaakka tassami. Drømmeraara, sinnattoraara. Ajorsartitsiniaasut imaluunniit unammillertit taakkua sukataarneruffigisarpakka. Soorlu oqartoqarpat angusinnaanngilarma, taava angunialassaaq. Kisianni aamma soorlu angajoqqaakka tapersersuiuaannarput, taava landstræneri taavalu kikkut tamarmik kinaluunniit træneqataasartoq tapersersuiuaannarpugut. Inuusuttuni sukkanerpaagallarpunga. Naluara uanni sukkanerulertoqassanersoq, taava seniorini immaqa Kalaallit Nunaanni top 5-imiippunga naluara. Ilimanarpoq top 5-imiissasunga. Taava sprintimi immaqa top 3 missaaniissaanga massakkut. Nalunngilara aamma GU-rputit, idræt linje. Taanna. Qanoq ippa taamatut periarfissaqarluni atuaatigaluni soorlu GU-tigaluni timersorsinnaalluni? Iluarpoq. Aallaqattaarsinnaasarluni, fraværit peersittarlugit, taava taamaallaat atuarnermut malinnaanngitsoorfigisat taavalu afleveringitsuukkakka taakkua malinnaaniarfigilaaginnartarpakka. Ja, taava sinnera ajunngilaq, idræt linje torrassuuvoq. Meeqqanik pikkorissaanissaq, meeqqanik sungiusaasuusinnaasunik, tassani meeqqat timersornerup iluani aliikkutaqartillugit, teknikki assigiinngitsut perujussuanngikkaluarlugit, meeqqat pinnguartillugit, siuarnerup silarsuani pulatinnissaat sammivarput, aamma qujanartumik kommunit suleqataalluarpalupput, soorlu Sisimiuni tøseparkeqarpoq illoqarfiup iluani, aamma maani Nuummi Nuussuarmi aamma lifteerinnguamik sanasoqarpoq. Aamma takuara Maniitsumi aamma annersuarmi taamaattumik sanasoqartoq, taamaalillunilu ila illoqarfiup qanigisaani sisorarnermik pinnguarfissat amerliartornerat tassa taakku assorujussuaq iluatinnarput. Siunissami silami pinnguarnissaq sisoraaserluni tassa taanna angusinnaagutsigu soorunami aamma ilai aamma unammisartunngorumaarnissaat neriuutigissavagut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata anguniagarivaa, massakkut uani misissuinerup takutippaa 2015-imi, 2014-imi Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni ilaasortagut 10.000-iupput. Uanilu siunnerfitsinni 2019-imi siunnerfitsinni angorusupparput ilaasortat 28.000-inngornissaat, tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni innuttaasut affai tassani ilaasortanngortikkusuppagut. Ilaquttakka maqaasinartaqaat, kisianni nuannarigakku tamaaniinnera timersornermullu tunngasumik atuarfeqarlunga, taava nuannarigakku immaqa angerlarserpiarneq ajorpunga massakkut suli soorlu. Kisianni ilinniagassaqarujussuaraangama imaluunniit perlililaalersimallunga qasukuillunga taava angerlarsersinnaasarpunga, uagutsinni nereriaannaaviusarlunga igaqqaanngivillunga anaana igaavini. Neriuppunga soorlu akissarsiutigisallugu ilanngaanneersinnaasassallunga, taamatut angusaqarnialunninni annertuunik unamminissanik, taava taamatut uagut tungaatigut tapersersorteqangaatsiassallunga neriuppunga, anguniassagakkit taakku angorusutakka. Tassani ilaasortaqassutsit qaffassarnissaannut anguniagaqassagutta aamma uatsinnut pingaaruteqarpoq soorlu kattuffiit peqatigiiffiillu qanimut suleqatiginissaat. Taavalu uuma siunnerfitta anguniakkattalu paasitinnissaa. Tassa imaappoq uagut Timersoqatigiit Kattuffianni una siunnerfipput kattuffiit qulingiluaasut akuerinikuuaat taanna siunnerfiussasoq, taava tassani aamma taassuma malitsigivaa kattuffiit uuma siunnerfiup angunissaanut aamma suleqataanerusariaqartut, taavalu kattuffiit ataanni aamma ilaasortaasut aamma suleqataanerusariaqartut. Taannalu una siunnerfipput kikkunnut tamanut attuumasunut anguttariaqarparput, taavalu taakkua aamma ilaasortaasut aamma namminneq pingiliuttariaqarpaat una siunnerfik anguniassagunikku. Pikkorinerfiginerpaasakka langrendimi, taanna sprintiuvoq, sprinti sorlerluunniit immaqa classicisukkutsiluunniit, ja, taakkuupput pikkorinerfiginerpaasakka. Taava aamma 5 kilometeriusinnaavoq, tassani 5 kilometerimi sukataaginnaapiaariusallunga ingerlaarsinnaasarpunga. Taava soorlu taakkua kilometerit annertulliartornerani immaqa uanga anguneqariartuaartarpunga Sprinteriunerugama. Siunissamut takorluukkakka amerlasoorujussuupput Polarnrunimi. Ilaatigut langrend inuuniutigalugu unammisartuuneq allanut nunanut aallaqattaartarlunga langrendilu inuuniutigalugu allamik suliffeqarnanga kisimi timersorneq suliffigalugu taava tassani OL-imut imaluunniit VM-imut angunniarnissara ajornannginnerulissagami uannut timersortuaannarluni allanik eqqarsaateqarnani suliffinnik taamaallaat timersorneq eqqarsaatigalugu. Tapersersorteqarpunga elitesportiminngaanniit ukiumoortumik tapertittalertussaammat tassami støttisereernikuuvunga taava støttiseqqittuaannassaanga ukiut nutaat aallartikkanga taava aamma pikkorisportiminngaanniit sponsorneqarnikuuvunga tassa tapersersorneqarnikuuvunga atortut tungaatigut taavalu atorsinnaasakka taakani pisiniarfimmi taavalu soorlu iseraangama tamatigut amigaateqarlunga taava ikiorneqartarlunga tamakkua piniarlugit. Pitsaasumik timersortartuunissannut pingaartittarpakka nerilluartarnissaq, taavalu sinilluartarnissaq, taavalu eqqissisimaartarnissaq, sukataartarnissarlu timersornerup nalaani. Kisianni iluamik angusorsuunikuunngilakka soorlu sinilluartarnissaq tamakkulu. Nerilluartaraanga kisianni nerivatavataartarpunga. Taavalu timersoraangama sukataartarlunga. Taamaallaat immaqa sinilluarnissaq, eqqissisimaarnissarlu puigorsinnaasarpakka ilaatigut. Nunatsinni timersornerup tungaatigut pitsaanerusinnaasut tassaasinnaavoq eqqarsaatigisinnaasara ataaseq. Tassa utoqqaliartornermi unittartut imaluunniit inuusukkaluaqalutik timersortarunnaartartut uneqqunnginnissaat. Unittaramik uffalu immaqa langrendimi sukkasoorujorujussuullutik. Immaqa siulliusariaramik eqiagiisallugu unittartut imaluunniit arsartartut uniinnartartut uffalu timersorneq pingaaruteqaruttortoq. Timersortartut amerlasuuppata Kalaallit Nunaanni taava timersorneq siuariartornera sukkanerujussuusinnaalluni soorlu langrendertartuulluni kisimiippunga massakkut, kisimiippajaarpunga peqaanni unammillertissaqarnanga. Taava amerlanerusinnaasuugutta immitsinnut siuarsaannaavilluta pisinnaasinnaagallarput. Meeqqat inuusuttullu timersortuaannaratsigu unissanasi sukataartuaannarlusi suli angusassarpassuarnik ulikkaarpusi angusassaat ataasiinnaanngilaq inuunermi sukataartuaannaratsi.